Sveta ognjena, Marijo, zaštitničke na Makedonija, što ne trpiš lagani nepravda, poglednija Makedonija. I voskresni za odbrana, neka padnat neprijatelji te silno, kako so grom od vedro nebo, neka im padne sila ta, neka im se raspadna telata, neka se rasturat nivnite zamisli. Kako čadna silen vetar, so tvojot ogan praveden, iščistija zemlja ta od zlo, od nečistite, od predavstvo, od strah i od temni nameri, zada ne vlade nepravdata, tuku istinata. Čuvaj di ognjena Marijo, decata makedonski, da bidat zdravi po telo i po duša, da ne gi fakja bolesni zdravni zloko, da rasta tvo sila, razum i mir. Kade što ima bolka, donesi zdravje. Kade što ima slabost, donesi krepost. Kade što ima temnina, pušti svetlina. Kako grom što go budi narodot, zastani pred Boga za Makedonija i ne dozvoluvaj zloto da caruva. Vo ime to na Otecot, Majka ta Sinot i Svetio Duh.